Siinne töö sisaldas kaht suuremat osa. Esmalt selgitati välja, kuidas üleriigilised hindamisvahendid mõõdavad õpilaste tekstimõistmist. Teiseks töötati välja sekkumisprogramm tekstimõistmise strateegiate õpetamiseks koolides. Uuringust ilmnes, et üleriigilised hindamisvahendid pööravad suurt tähelepanu õpilaste tekstimõistmise hindamisele sõnasõnalisel tasandil, sisaldades vähe või üldse mitte hindava tasandi ülesandeid. Sekkumise efektiivsuse kontrollimisel selgus, et tekstimõistmise strateegiate õpetamine suurendas oluliselt erivõimekusega õpilaste sõnavara ja nende tekstimõistmist sõnasõnalisel, järeldaval ja hindaval tasandil. Samas kui kontrollrühmas toimusid olulised muutused vaid keskmise võimekusega õpilaste sõnasõnalises tekstimõistmises. Kokkuvõtteks. Uuringu tulemused toovad esmalt välja vajaduse muuta hindamisvahendite koostamise põhimõtteid, viies neid kooskõlla teooriatega. Teiseks pakkuda õpetajatele teadmisi, kuidas tekstimõistmise strateegiaid koolitundides õpetada. Aitäh!